Voy a decirte algo que pocos entienden. Ser inolvidable no tiene nada que ver con ser el más atractivo o el más carismático en la sala. Se trata de una presencia imponente, una fuerza interna que no se dobla con el viento. Quieres que ella te recuerde siempre, ¿verdad? Entonces, no puedes permitirte ser uno más en la multitud. El secreto está en el estoicismo, la filosofía que ha hecho que hombres conquisten imperios, dominen sus emociones y se vuelvan inquebrantables. Hoy vas a aprender cómo dejar una huella que no podrá borrar. 1. Controla tus emociones, no te controles por ellas. La mayoría de los hombres fallan aquí. Cuando las cosas se complican, explotan o se hunden en la desesperación. Tú no serás ese hombre. Los estoicos enseñan que no puedes controlar lo que te pasa, pero sí cómo reaccionas. Cuando ella vea que, en los momentos más tensos, tú eres una roca, imperturbable, mientras otros pierden el control, te respetará. Serás el puerto seguro al que siempre querrá volver. Ella recordará a ese hombre que jamás dejó que sus emociones lo dominaran, y lo deseará. 2. Hazte dueño del silencio. El hombre promedio teme al silencio. Siente que debe llenar los vacíos con palabras, aunque sean huecas. Tú, en cambio, aprenderás a dominar el silencio. Un hombre que no teme estar en calma, que no necesita la aprobación de nadie, comunica seguridad y poder. No hables solo por llenar espacios. Habla cuando tengas algo que valga la pena decir. Y cuando lo hagas, cada palabra tendrá un peso que ella no podrá ignorar. El silencio bien manejado crea misterio, y el misterio es irresistible. 3. Vive con propósito, no por validación. El hombre estoico no busca la aprobación de los demás. Vive con un propósito superior, uno que va más allá de una relación o de lo que otros piensen. Cuando ella vea que tienes una misión en la vida, que no estás supeditado a sus deseos o a los caprichos del mundo, sabrá que eres diferente. El mundo está lleno de hombres que viven para agradar, pero pocos que viven con un propósito. Un hombre con una visión clara del futuro siempre será recordado. 4. Sé inquebrantable ante la adversidad. Nada revela más de un hombre que cómo responde cuando todo se derrumba. Si te lamentas o te hundes, te vuelves invisible. Pero si te mantienes firme, si demuestras que la adversidad no te define, entonces te vuelves inolvidable. Los estoicos abrazaban la adversidad como una oportunidad para fortalecerse. Ella no podrá evitar admirarte cuando vea que, en los momentos más duros, eres el hombre que se mantiene de pie, sin quejarse, enfrentando cada golpe con determinación. La moderación es tu aliada. El placer fácil y los excesos son las trampas que hunden a los hombres comunes. El estoico sabe que la moderación en todo es el camino hacia la verdadera libertad. No dependes de placeres fugaces ni de validaciones externas para sentirte completo. No eres esclavo del placer, eres su maestro. Esta autodisciplina se refleja en cada aspecto de tu vida, desde cómo comes hasta cómo enfrentas los desafíos. Ella notará tu autocontrol y ese poder sobre ti mismo te hará destacar sobre los demás. Conclusión: haz que piense en ti como el hombre que no puede olvidar. Ser inolvidable no es cuestión de suerte. Es una decisión consciente de ser un hombre diferente, un hombre que domina sus emociones, que se mueve con propósito, que no se doblega ante la adversidad. Es vivir según principios estoicos que te harán destacar de todos los demás. Cuando seas ese hombre que controla el silencio, que abraza el sufrimiento como un camino hacia la grandeza, que nunca busca aprobación, habrás marcado su mente para siempre. Así que, ¿quieres ser inolvidable? Empieza hoy. Define tu propósito. Toma el control de ti mismo y deja que el mundo y ella te recuerde como el hombre que jamás cedió, el que siempre caminó con firmeza y convicción.
No olvides darle me gusta a este video y suscribirte al canal. Nos ayudarás mucho a seguir creando contenido que te empodere cada día más. Saludos, guerrero estoico.